Sorpassuit ippassartut ulikkaartiginngikkaluarluni taamaattoq aamma isiginnaartoqarluarpoq, tassalu unammineq aallartippoq. Niki Heilmann ullumikkut isersimaqqaartinneqarpoq. Suu. Normu 10-mi kiatilik. Ippassaq takorpiannginnatsigu pissanganarpoq ullumikkut qanoq takutitsilluartigiumaarnersoq, qanoq pikkoritsigisoq takusareerparput ukiorpaaluit. Suu. Ingerlaneranni. Sukataallarpissuuvoq. Minik Dahl Høegh immikkut paaralunga aallartereerpaat Guatemalamiut. Akutaaneq Kreutzmann. Isertitami siulleq. Akutaaneq teknikkiissorujussuuvoq qaangiillaqqilluni. Uani forsvar assersuisoq susinnaajunnaarpajaarlugu qaangerpaa. Aamma takulluaqqaartaramiuk målmandi sumi inissisimanersoq. Suu. Ingerlatiinnaavik miloriunnaajoramiuk tigummeqqaalaariarlugu iserterteriartarnera arlaleriarlugu takusarparput. Miki Heilmann arsaarsivoq kontrarpullu. Akianilu Aqqalu naamik. Akutaani aamma Aqqalu Ingemannimut utoqqatserpoq ingerlatiinnaavik taakkununnga isuanut tunniussimannginnamiuk. Suu. Minik Dahl Høegh immikkut paarineqarpoq. Arsarnerminngaanniillu peeqqaneqarluni. Andreas Lorentzen. Ippassaq taajorparput ujarassuaq. Aap. Isertitsivoq. Assut isiginnaartut qiimmassimaarluarpalupput. Minutsit marluk ingerlareeginnartut kalaallit marloriaqqapput, Paraguay suli maannamut isertitsinngitsut. Juniorateriaaseq qanoq ittormita atorniarpaat. Miki piareersimalluarpasippoq. Assut. Assersuinermi. Kiataatigut tigummineqarmat naluara. Minik arlaannik Dahl Høegh. Mianersoqqussummik. Aap. Kiataatigut tigummingaatsiaramiuk. Suu. Minutsini marlunni anisitaanermi allaat kinguneqarsinnaagaluartumik. Kisianni tassa ippassaq eqqartoriigarput unammilermata kalaallit. Aallaqqaataaniit sakkortuumik assersuisariaqartut massakkut aamma taamaappasipput, piareersimalluarpasipput. Isuata tungaaninngaanniit isertitsipput. José Mendoza isertitsisoralugu. Lars Ole Olsen. Lars Ole. Strafferti Lars Ole Lyberth. Lyberth. Aammalu sakkortuallaamik sanimut sakassisoq Carlos Samaniego. Joo. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. Minik Dahl Høegh straffertini isertitseriartussanngorpoq. Isertittuulumi. Sakkortungaatsiartorsuarmik. Isiginnaartut aasiit assut nipitupput. Suu, nuannerpoq. Assut nuannerpoq. Unamminermi siuliani takusatsinnut sanilliutissagutsigu Paraguayermiut, Guatemalap junioraattarneraniit sukkanerumaartumik pissuseqarput, kisianni maannakkut strafferlutik isertitseriartussanngorput. Minik Dahl Høegh minutsini marlunni maannakkut anisinneqarpoq. Soorluuna sakkortulaartoq dommerip aalajangiinera. Straffiunera ajunngilaq, kisianni aamma taama sakkortutiginngikkaluarpoq. Minik aamma nammineerluni paasisinnaarpasinngilaa. Assa. Nummer 17. Paraguayminngaanniit Diego Melgarejo. Isertitaa siulleq. Iisaaq periarfeerullugu ammoorteqqaarpaa. Akutaana Kreutzmann massakkut saamiata tungaani inissisimavoq iserlunilu Nuka Heilmann. Målmandi ansikkallarlugu kalaallit saassussinermi arfiniliuniarlutik taamatut inissipput. Akitaaneq Kreutzmann. Miki Heilmann. Aap. Pulalluataarluni isertippaa. Miki Heilmann uani unamminermi isertitaa siulleq. Tassa Miki Heilmann pikkoriffigivaa putut mikisunnguit pulataarfiginissaa sukkasoorujussuuvoq. Aamma arsarneq atuarluarsinnaallugu. Taava aamma Victor Perez, Paraguayminngaanneersoq minutsini marlunni anisinneqarpoq, taamaalillutik Paraguaymiut marluk maannamut minutsini marlunni anisitaaqqapput, aappaa sekundit tallimat qaangiuppata iseqqissinnaalertussaalluni. Dommerit talini kivippaa. Arsaq Assut Miki piareersimalluarluni. Suu. Unamminermut iserpoq. Tassa eqqaani driblertoqaqqusaannginnami. Aap. Qujanartumik Miki Heilmann isertilluarneqarpoq. Nammineq aamma suliassani suliarilluarpai. Aamma aajuna. Miki Heilmann aappassaa isertitsivoq. Taamaalilluni kalaallit maanna tallimaarput, Paraguaymiut marloraartut, minutsit tallimat ingerlareersinnartut måli katillugit arfineq-marluk. Soorluuna uani unamminermi isaatitsisoqangaatsiarniartoq. Suu. Minik Dahl Høegh iseqqippoq. Soorlu uku Paraguaymiut saassussisariaasiat sanimoortorujussuusut. Suu. Siumut saassussivallaanngillat. Ajornartorsiutigisinnaavaat. Tassalu nummer 67, Gustavo Perez, isertitaa siulleq. Minik Dahl Høegh. Akutaaneq Kreutzmann. Paraguaymiut assersuiniarnertik uani unamminermi ajornartorsiutigingaatsiarniarunarpaat. Suu. Kalaallit tunioraannertik sukkasuumik ingerlassinnaagunikku periarfissat amerlasuut pissarsiaqattaarniannguatsiarpaat. Suu, taamatut ingerlaannarniassasut aallartilluartorujussuupput. Kisianni takuarput uani saamiata tungaatigut aappassaa isertitsipput. Taakkua pinaveersaartissinnaagunikku taanna talerpiata tungertik matusinnaagunikku suli ajunnginnerusumik ingerlalissapput aamma. Andreas Lorentzen. Tiguinnavillugu måleriarpoq. Isertitami aappassaa. Miki Heilmannilu ilisarisimalluarput Andreas Lorentzen. Akutaaneq Kreutzmannillu aamma tunillualaavissarpaa. Qujanartumik Paraguaymiut isiginnaaruminarnerupput tassami. Aap, Guatemalarmiut naleqqiullugit. Tunioraannera sukkaneruvoq. Kisianni sanimut kisianni qujanartumik, toqqaannartumik. Suu. Assersuisut unammillerpallaarnagit. Aap. Isuata tungaaniittut isumalluutigineqarneruniannguatsiarput Paraguaymiut. Suu. Isertitseriarniartarnerani imatut ungasianiit pissilluni isertitseriartumik suli takunngilagut minutsit arfineq-pingasut siulliit ingerlareerneranni. Aap. Assa, isiginnaartut nipi. Dommerit talini kivippaa, erniinnannguaq siggartussaassaaq. Taanna sillimaffigineqartariaqassaaq. Aappassaa isertitsivoq. Gustavo Perez. Uani unamminermi aappassaa isertitsimmat Paraguay sisamaraarpoq. Suu. Suli Minik Dahl Høegh immikkut spareneqarpoq. Allat appakaateriarnissaannut taanna aamma periarfissarsititsissutaasinnaalluarpoq. Suu, uani aamma arsamik tigumminngitsut nikerarluarsinnaaguni aamma. Suu. Uani takuarput Miki marloriarlugu pulariataarpoq. Sassarfigiteqqanera. Assa, Kutaani Kreutzmann. Silaannarmiingaatsiariarluni. Salloqittartui måleriartuusaarluni. Pulavoq. Assut pissangaatsiarpoq. Suu. Ippassaq unammineq aallartimmat siulleq. Isertitsigaannerit arlallit immaqa pissanganerupianik pereersut massakkut. Periarfissat takkuttartut qujanartumik atorluarneqaqattaartupilussuupput. Suu. Soorluuna pissanganaq kataamisimagaat. Aap. Isak Olsen. Isak Olsen. Minik Dahl Høegh. Tassalu frikastertinneqartussanngorlutik. Kalaallit. Kutaani Kreutzmann. Sisamassaanik isertitsivoq. Minutsit aqqanilingajaat ingerlareeginnartut. Aallartilluavissorpoq. Suu. Minik Dahl Høegh takuarput aatsaannguaq måleriartuusaarpoq. Tassa taakkua sakkortoorujussuarmik måleriartarput Minik. Aamma qularnanngilaq uani unamminermi takujumaarparput sakkortuumik isertikkaa. Eqqaamavara ukiunnguatsiarpoq imaluunniit siorna pinerpoq. Danmarkimi unammisuni Minik Dahl Høegh håndboldligami unammeqataasoq sakkortoorujussuarmik isertitseriarmat oqaluttuusup oqaatigivaa immaqa Kalaallit Nunaannut apuutigaluinnarpaa. AQR-miut isertitsipput. Diego Meldi Gallego. Strafferluni isertitsereerluni tamatumuuna ikuinnarluni isertitsivoq. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Nummer 3-mik kiatilik. Suu. José Mendoza. Tassa aamma qallunaat nunanut allanut unammisartuisa målmandiat Niklas Landin aamma apersorneqarnermini oqarnikuusimavoq sakkortunerpaaq unamminikuusaa tassaasoq Minik Dahl Høegh. Au. Sukkavoq assut, assa. Periarfissinngijullugu Akutaaneq sukkasoorujussuarmik kontrarpoq. Gustavo Perez isertitami pingajussaa. Kalaallit ajugaangaatsiassangatinneqartut minutsit 12 sinnerlugit ingerlareerneranni Paraguay maannamut akiuulluartorujussuuvoq. Suu. Imatut imaasiallaannaq ajorsartitassaarpasinngippoq. Miki Heilmann. Miki Heilmann. Isertitami pingajussaat. Kalaallit assut sassaqqaffigitittarnertik suliassaq ajunngitsorujussuarmik tigusaqattaarpaat, ippassaq aamma unamminermi takuarput sassaqqaffigitinnertik ajunngitsumik naammassilluarpaat, massakkut aamma taamatut isikkoqarpasippoq. Soorluuna una nummer 17-imik kiatilik Diego Melgarejo. Anginngikkaluarluni, nerinnakkaluarluni ajunngitsumik arsarneq ingerlappaa. Suu. Arriinngilaq aamma. Ai. Aamma sakkortunaarlugu Andreas Lorentzen tunniussigaluarpoq. Miki Heilmann suli sassaqqavoq, kisianni annertuumik sassaqqanngilaq, femmersimik taasartagaannik siuaqqalaaginnarpoq. Saavani ajoqusersuisutut. Isiginnaartut assorsuaq nuannerput. Suu. Periarfissarsiorpoq. Aportaangajavippoq. Kisianni aamma Andreas Lorentzen imaluunniit Miki Heilmanniunerarpaa. Suu. Miki assersoraluarpoq kiatimigut tigummisimagaani. Minutsit 15 ingerlareerput, muminnissarsiorpullu. Miki sassaqqanermigut Paraguayermiut tunioraanniarnerannut akornusersuilluarpoq. Suu, assa, assa. Tungaatsiarpoq silaannarmiinnerani attoqillakkamiuk. Takussavarput dommerit oqaloqatigiipput. Suu. Andreas Lorentzenimut minutsini marlunni anisillugu. Ernumagisaalaaraluarpara oqaloqatigiilermata allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqalersoralugu, aajuna arpilisinnerani takussavarput. Aap, pissereersoq ajakkamiuk. Suu. Kisianni tassa tamakkua aamma ulorianartaramik sanimut pissinnerit, ilaatigut nammineq pisuusoqariasaarsinnaasarpoq attoqillatsikkaanni ilaa sanimut pissilluni, ulorianartarami. Lars Ole Lyberth aallareerpoq. Ai, aamma tutsippallaarlugu. Lars Ole Lyberth måleriallaqqissorsuuvoq. Taakku uanili ugguartupilussuuvoq. Suu. Lars Ole Lyberthikkut tassa taakku aamma ukiuni kingullerni timikkut nukkassarneq pimooruttupilussuuaa, malunnartumillu timikkut nukkangaatsiarnikuulluni. Kalaallit arlariit taamatut ingerlapput. Sassarterfigineqannginnami Paraguayminngaanneersoq Victor Perez uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Aajuna arriillisinnerani takussavarput. Immaqa ilimagivallaarsimanagu Akutaani Kreutzmannip ingerlaannaq apunnginnamiuk. Taamaalilluni isertitsivoq. Uanilu Milan Olsen isertinneqarpoq. Andreas Lorentzen qasuersaartinneqarallarluni. Miki Heilmann assorsuaq Akutaaneq tunilluarpaa. Assut periarfissarsitillualaavissoraluarpaa. Kusanaq. Assut tunniussaa kusanaq. Suu. Aqqutissiuuppaa suna tamaat ammarlugu. Akutaaneq aamma utaqqeqqaarnermini taanna periarfissaq ammarpoq. Miki utaqqeqqaarpaa. Aqqalu Sandgreen taaka kissassertoq takusinnaavara kalaallit paarlatsissamaataasa akornanni. Isak Olsen. Torrak Isak Olsen. Periarfissarujussuaq imminut tatigineranut taanna qaffassaataaqataalluarsinnaavoq. Annaassinerit maannamut suli amerlannginnamik uani unamminermi Isak Olsenip. Frikastertussanngortinneqarput. Paraguay. Paraguay tunniutiinnarumanngippoq. Suu. Manngisaalerput. Akungajalluinnarpaa. Miki Heilmann periarfissarsiorpoq Minik Dahl Høegh. Lars Ole Lyberth. Isertitsillunilu. Aatsaannguaq iluatsinngitsuukkani taarserpaa. Super Lars. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Pissangaatsiarpoq. Isiginnaartut nippaqqilerunnarsissapput. Aap. 3 metertinneqalerput. Naluara assersuinermi taamaallaat Andreas Lorentzen isersimatinniarneraat. Nummer 24, Igor Gazette. Minik Dan Høegh. Isertitami aappassaa. Sakattarniarneqangaatsiaraluarluni taamaattoq isertillualaavissorpaa. Isak Olsen. Isak matuvoq. Lars Ole Lyberth. Ja. Team timeout. Kalaallit arsarneq tigoqqippaat. Paraguaymiut piumasarivaat. El primer ataque, ¿por qué? Posesiones más largas. ¡Ey! ¡Ey! Posesiones más largas. Y que la pelota circule fuerte, rápido. Tenemos que movernos de nuevo. Los pibes tienen que poner el bloqueo para dividir la defensa. O si no, nuestros laterales no tienen el uno con el pase. ¡Puta! ¡Gana y que gane! Ahí, penales. ¡Ey! ¡Ey! ¡En defensa! En defensa están rompiendo el contraataque hacia el lado donde hacemos el... Entonces, los que van, cierran allá y los que entran en el cambio quedan por acá y después nos reacomodamos. Dale, pues. Uani Victor Figueiredo eqqaava eqqartorpasippaa arsarneq sukkatsinneruniarlugu. Assut kamaqqarpasippoq. Suu, kisianni aamma eqqartorpaa sanileriit taama suleqatigiinnera taanna sianigisariaqarpoq. Suu. Assut aamma sukataartitsillaqqippasippoq. Suu. Sungiusaasut immaqa pissutsimikkut assigiinngitsorujorujussuit uani unamminermi nikorfakkut Insi Olsen inuk nilliasorsuunngitsoq. Suu. Paraguayermiut sungiusaasuat Victor Figueiredo suaartarsinnaakasiugunarpoq. Tassalu Paraguayermiut nummer 4, Jorge Rojas, isertitami siulleq. Nuka Heilmann maannakkut isertinneqarpoq. Paraguayermiut saassussipput. Aammalu titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummarlugu. Kukkuneq pisariaqarpasinngikkaluartoq. Andreas Lorentzen arsaq tigulluannginnamiuk. Suu. Taamaattumik iserteriarniarnera iluatsippallaanngilaa. Tassa periarfissatsialak. Eqqaaleruttorlugu Minik Dahl Høegh tunniusseriarnermini imatut iluatsippallaannginnamiuk illuatungaani sukkasuumik saassussinermik piuneqaleraluarpoq. Suu. Immaqa kalaallit arsarneq tutseqqilaartuugunikku ila, arsarneq sukkatsitooqqagami. Suu, minutsit sisamat tallimat matuma siorna kalaallit arsarneq tigummisorujussuugaluaramikku una team timeout sioqqullugu minutsit kingulliit. Suu. Taassuma tikinngilaarnerani kalaallit arsarnerat iluatsisimaartorujussuugaluarami. Uani isissajunnarsivoq aamma kalaallini pingaaruteqartuinnartoq ilaat Angutimmarik Kreutzmann takussajunnarsiarpoq aamma. Isak Olsen annappaa. Minik Dahl Høegh. Nuka Heilmann. Aqqalu Ingemann. Isertittuulumi. Aqqalu Ingemann. Taavalu aamma Gustavo Perez. Guatemalaminngaanniit, Paraguayminngaanneersoq minutsini marlunni anisinneqarpoq. Maannamut tassa Paraguaymiut pingasoriarlutik minutsini marlunni anisitaasortaqareerput, kalaallit marloriarlutik. Uani takusinnaavarput unamminerup siulia isiginnaareerlutigu una arsarneq sukkavoq, minutsit assut sukkapput. Pisoqaannaavippoq. Ippassaq ajorsangaatsiarnikuugaluarlutik uani unamminermi soorlu takutitsilluarusuppasinnerullutik Paraguaymiut unammipput, aamma assut sungiusaasuat. Suu. Paarlatsissamaataasut inissisimaffianninngaanniit suaartaqattaartorujussuuvoq oqarsartuminut, assut immaqa oqarsinnaavagut arsaqataavoq. Suu. Massakkullu isertitsivoq Paraguayminngaanniit Sergio Lopez. Isertitami siulleq. Angutimmarik Kreutzmann iserpoq. Aqqalu Ingemann isertittuulu. Isertitami aappassaat. Aqqalu Ingemann talerpiugaluarluni. Talerpiata tungaaniilluni. Måleriallaqqittarpoq. Unamminerup naammassinerani målit 30 sinnerlugit isertinnissaannut kalaallit periarfissaqarput, aamma mumereernermi Paraguay qasujaassutimiut qanoq inissisimajuaarnersoq pissanganarpoq. Suu. Kalaallit Paraguaymut sanilliullugit arsartunik taarseraanissamut periarfissagissaarnerupput. Paraguaymiut massakkut sanimuungaatsiartumik. Suu. Tunioraanneq ingerlappaat. Ai, tunniullualaavissorpa. Tassa aamma tamakkua piareersimaffigisassat, ilimananngitsorujussuarnik iliuuseqariasaarsinnaasaramik. Suu. Team timeout kalaallinit maanna piumasarineqarpoq. Isertitsisuuvorlu Carlos Samaniego. Lidt frem i forsvar. Bare blik tilbage, og så tager vi den derfra. Der er ingen grund, og så lige op, og så de her grisebolde, som jeg snakkede om. Det er dem, vi skal have fat i. Læg os præcis, så kører vi overgang, rundgang, med overgang. Rundgang. Rundgang med overgang. Det er næsten lige meget, hvem der kører overgang. Så spiller vi. Hold pres, hold pres, hold pres, okay? Koncentration, der mangler 5 minutter, ikke også? Nej, det sidste! En, to, tre! Massakkut arsarneq siaarneruniarlugu Inge Olsen oqarpoq misilinniarlugu rundgang med overgang, tassaavoq streg anillariarluni, bakkimut tunniullugu, taava bakkip tigunerani fløji teqeqquaniittoq aamma iluanut pulassasoq. Taamaalillugu ammarneqarsinnaammat. Aqqalu Sandgreen maannakkut isertinneqarpoq nummer 3-mik kiatilik. Aqqalu Ingemann aningallarpoq. Tassaana soorluuna sanianinngaanniit tigummagu minutsini marlunni anisitaavoq. Tassaasorlu Sergio Lopez. Tassa Paraguaymiut tamakkeqqatsiaannalerlutillu minutsini marlunni anisitaasortaqallattaapput. Taanna ajorinngilluinnarparput. Suu. Massakkut sisamassaat 2 minutsimik anisitaasoqarpoq. Ai. Aamma tunniunnerluallallugu. Maluginiarsinnaavarput Aqqalu Sandgreen, Markukkullu. ippassaq tipeernikuugamik kalaallit traditionerivaat ileqquusoq unammeqqaarnermi qaperneqartartut. Tassa taanna ileqqutoqaq nuannertorujussuuvoq illaqattaarumagaanni. Oj, Akutaanik Grossmann arsaangajalluinnarlugu. Taanna nummer 17-imik kiatilik Diego Melgarejo. Anginngikkaluarluni. Suu. Pikkorissukasiuvoq. Målit nikingassutaasut pingasuinnanngorput aasiit. Akutaanik Grossmann. Assersuisoq piareersimannginnerani isertippaa. Fløjimut tunniutilerpasikkaluaramiuk. Uani unamminermi minutsit 27-nngulersut tallimassaa isertitsivoq. Akutaaneq aallartilluartupilussuuvoq. Taanna aallartitsisorisarpaat. Suu. Nummer 17-imik kiatilik Paraguaymiut krydsimik tunioraallutik imaluunniit arlaatigut iniminnik paarlagaallutik ingerlanerminni aallartitsisoringajuppaat. Suu. Aajuna Lars Ole Lyberth. Arsaq atakkaluarlugu tigoqqipallaraarlugu isertippaa. Uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Aajuna arsaq atakkaluarsinnarlugu qujanartumik assersuisumik akornuserneqaqqinnginnami isertippaa. Suu. Paraguayminngaanniit nummer 17 Diego Melgarejo. Taanna malunnarpoq nammineq fantasyni atorlugu arsarpoq. Imatut isumaqatigiissusiunngikkaluarlutik takkuusoorlu makku tali ataallugit måleriarnerit. Aqqalu Sandgren. Sandgren. Periarfissarsingajaavippoq. Angutimmarik aamma muminnissaq sioqqulluguluunniit isertitsisinnaaguni qiimmallaatigisaqaa. Uanili suu. Iluatsinngitsoorlaarlugu. Kalaallit 2007-imi Tysklandimi VM-eqataammata Akutaaneq taamanikkut suli inuusuttuaraagaluarluni takutitsilluaqisoq assut taamanikkut isiginnaarlugu nuannarnikuuvoq. Suu, Angutimmarik ila. Suu. Suu. Taamanikkut Sloveniamut unamminermi quleraarluni. Suu, unamminerit siulliit tallimaasoraakka unammersuartuni tamani topscoreriuvoq. Unamminerit tallimat siulliit. Taamanikkullu eqqaamaniarpara periarfissanik assigiinngitsunik klubbininngaanniit Europami tilbudertillattaarpoq. Kisianni atuarnini peqqutigalugu Silkeborgimiinnarluni. Igor Kasele, aatsaannguaq isertitsivoq. Sekundit 40-innanngorput muminnissamut. Soorluuna. Sekundit 20 amigaataapput. Akutaaneq Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Suli piffissaqarluarput. Mumilluni siggartoqarnissaa tikivillugu tunioraassinnaapput. Naa, apuinnaavillugu. Ujarassuaq aamma nikueqqareerpoq. Takanna kisianni assersuisoq aajuna tunuaniit ajattarneqaraluarluni. Kisianni titarneq qaangeqqanngilaa takusinnaasara malillugu. Kisianni straffertussanngortissimavaat. Naamik, 3 meter. Aa, 3 meter, aa. Angutimmarik Kreutzmann uani. Aamma aana Akutaaneq Kreutzmann. Suli sekundit tallimaapput. Ui. Ala. Tassalu mumipput. Kalaallit 17-erarput. Paraguay 13-erartoq. Kalaallit ajugaangaatsiassangatikkaluaratsigit Paraguayermiut tunniutiinnalersaanngivipput uani unamminermi. Kisianni suli 30 minutter takussavarput qanoq qasujaatsiginersut Paraguayermiut. Aamma anisaat anisitaasortaqattaaramik mumereernermi taamatut anisitaasoqaqattaarlutik pissappata suli kalaallit siuarnerunissaminnut periarfissaqarput, atugu naliliisut aamma arlaannik oqaaseqassagunarsipput.